Bwtharo kiritetino, Dr. kiritetino, ereng romoi alango dajagai tongka, mungia kami mohranipur amsani kaham sala Bwtharo. Kaham nok nukung khaja bihik busa gena. Romjagai alango dajak tongpekya kami na shotoro woi. Bujak dajak tongpekya kaham Bwtharo. Sirik lajak kap lajak buma bupasong. Thangna June talni nuchi salmaribo khorok buri musuk shikok manjagai saprakjaka. Paithago jibish hakna nogo thuyikya. Thunai thui thangka phia tabuk o thunai rokno Bwtharo hnoi Bwtharo tutino kami habai tongkosong mungsa khama kre romjagai tongbakha police rok salbaria kami habai romani tabsak jorati khorok dok romjakha thanai salo haino hai tei khorok tam romjak phikwa Kolenpur thana amchani khorok noi tei mungia kami thana amchani khoroksa o khorok tam rok ongkha Dewan Sodar kamini Horinath Debormani Bwsajala Thamchini umuni Robindra Deborma o kamini no aboni Debormani Bwsajala Amrit Deborma umor thamchi tham tei Dokhin Mohranipur amchani Bupendra Debormani Bwsajala Aswani Deborma umor bachi sini o khorok tambai tabsuk jorate jotoi khorok dok romjakha sawi mankha borok mungsa majra korei boroni mungsa krungja korei musuk shikok thitani buthajak thani haipano police borok no ereng kamio hawi buwi togoi sakolom roburui tlangai thanga alongo daikya obahana salai tongkha kami amchani buma tai phasong borok no buwi togoi Bwtharo hnoi suyui layo suri tonkha mungsa chaya khlaima krititino ereng kok silei bujagi romjagi tongbakya Biswajit Deborma Bwtharjakmani juda social media wo awai ingjak sabo Bwthar sinijak pinak das kharjak bwtharnai romya police bono phia musuk shikok khorok bure thimano tuike police salbaria kami habai ereng tongkosong borno romi tongmani tangi Twiprasarog ke hai khajana nang tangi bunai dofani Borokrog Bwtharibo tothribo yongna nang sumuti saka buma bodalo Jerok Bwtharka borok romjak thon phia jerok Bwtharia tokthariya buya togya mungsak majra kre bongno romani dati yakana angtheng obhakino khurang sogam lake buma bodalo Chini takhok Biswajit Deborma bo সরকার গভর্নমেন্ট চাকরি শিখাই দङ খরকসা বরক বিন আর তাম অপরাধ খানা ব খরক সুতি মানে বিনি ইউনিফর্ম চুমবইছে ব ফাই দङ বেচারা আজাকে বনো সেই বুতই ওয়াকনো বুতই খলাयै যতন নুবাইনা মিডিয়া রক যতন ইউটিউব খুলো নাইকে ফেসবুক খুলো নাইকে নুক না তিনে বিন বসা কলাই চরাই ন খিবি বই তো থিও সরনছি বুয়া লাতা না হারে নুকই দङ না যতন আবকা পুলিশ রক তাম খলাই মা বিচার করি যা বিনি কা বিচার করি যা বিনি বিচার করি যা Bini las kelai jak tong masa si bono si pok debo chui buti bulayo aboni ke bicara dia tan bini tamo tong sade bini tamo operat tong bono khitangi romoi ma ya eng sadron to oro siko khogai musok siko phayai bo gari accident ngai oro kelai theipai mani ta sara police ok thangchi telang thango aboni bagai ke bina dose langkano boro rono rombai ka oro pore phana ma ka char chin mo sara Mohranipur elakar bibranto nanglai tong chana sai mia thunana thui ma ya এমনি সে করোনা ভাইরাস নি তুই বিভ্রান্ত নাংলাই যা কোনো কাম কাজ করে তাবো কোভিড-19 হিনে বসে জামেলা নাঙ্গই তং অবনি বিসিং গছে তাই রমলাই স্কুলাই বলাই তগলাই রম তলাং গো থিং রম তলাং নি নর রম দি বনো বুই তগই সাকলম রব নিনানি বিনি তাম অসাক আছে সরকারি নিয়ম আবো হাই রম নানি তো আর পুলিশ নি তো আর বুনানি আছে অধিকার নর রিজাক তং সাদি Biswajit Deborma tini ta khok Biswajit Deborma bono Bwtharmani ke nugi tong dak pinak das pinaki das dak pinaki nap boboro kharka ha bising da habi thangka sadi bono khitang karima ya angna nang jotona protest khlailayo andolon khlailayo bono romna nangnai Bwtharna nangnai Biswajit Deborma no je Bwtharna nei romna nangnai Bwtharna nangnai hin salo kintu ba kono action khlaija ge abo hangkai mokhoi tamne bagai oso unala naikha anga bono koina musunggo chini je osrai ro bina dose ni dos tongmani borono kejang tini bini bihik busa jotono bibaran to nangjak chanono saya masno maning ya khlaiai tong laijak abono dati phiongna nang thun ang abono koimong hambai je thuruksa da mancha da Twiprasarog saniya je phunungnai cherai kintu bokiri mane chute gochirika kintu boa jaka koroi je Bwthana rongno romdi tini kono apoti koroi khoni hingai bo saja sasi mananyo bo asami romjangnanyo jeng abo kono apoti koroi ইচ্ছা মতে রমদি গুরিদি নাইতুকদি কিন্তু ন কাহাম চেরে কাহাম বরক কাহাম রং রমই বুমুং সইই ত্লাংনানি বু টক বুমুং সইনানি নিনি রেজলেশন তাম রক সই রক সইরি পং বুমুং আইবে কাইसा জায়গা 30 40 বুমুং রক সইরি পং আও
ang no abono Bwtharo noi abo kintu মিথ্যা চেংরা তাতাল তাড়াতাড়ি কাছে মো ছয়জনা যে চেরাই রমজাং মানি অতি সত্য তাতে ফিয়ং নাংথং जों बिसे কক সায়া जों সময় করে কক সারান চিন্তা সময় করে চিন্তা সিরিং নাছে সময় তাড়াতাড়ি ফিয়ক তো তাই যে শিকক ন বুনাই বরক রমজাক থ চিনা আসনপ jiak rok romkha borong mungsa krungsa krui musuk sikok thujani phia ereng kamio habui tangai telangi romani nang sumunti saka buma bodolok abuno gosi nei mailia bumarok ereng romjak mano phia ya hanke phainai salo chobate bo kotor angnai hni khurang sokram lakya